Hola a todos, gente, acá estamos de vuelta con Pou. La parte 2 de jugando Pou. Maté a mi Pou. Pensé que estabas gordo. A ver, ya, toma. Me compré uno por si las dudas. Vamos a jugar a Hill Drive. A ver si mi Pou ya sabe conducir. Lo último se avanzó 171 kilómetros o metros. Ay, chale, güey. Suena fuertísimo. Ay, ay, ay. Oh, me deslicé. En mi salón no había murciélagos. Es en serio. Siempre cuando vamos a educación física, por ahí hay unos murciélagos. Sí. Ay, ahora lo estoy haciendo chisme a mi mamá. ¿Qué hacen? Quedarse dormidos. Y alguien llamado Romina dijo que son vampiros. Son murciélagos. ¿Qué otra cosa? Nunca he visto un murciélago, pero se veían. Bueno, esa fue la primera vez que vi un murciélago en mi vida. Lo juro. Pensé que se veían bonitos como en las caricaturas. A ver, cuidado. Ay, ay, ay. ¡Ay! ¡Wey! ¡Párale un poco! Eso me lo estoy diciendo a mí mismo. Ay, esperen, beban agua. Beban agua. Bebe agua. Estamos en... Otra vez este sonido veo por un milisegundo a mi boca. No creo... en vez de que esto sea una recopilación de varios juegos, esto sea puro Pou. Vamos a jugar 3 juegos, gente. Pues el mundo tuviera pocas pruebas sentidas. Pero se enfrenta nuevamente. Nos costó mucho resolver porque los gatos son demasiado estamos indefensos ante ellos y capaces de vivir. Si piensan en los gatos son infantiles, uno de los sistemas científicos para que estamos para mirar el gatito. Por cierto, el desarrollador de este juego dijo que más o menos en una entrevista pregunta por qué la nueva no es un gato respuesta. Porque me encanta los gatos. Esto, en serio, acabo de leer lo que escrito eso de las catastróficas. Se me había olvidado los gatos. Una primera vez que no sabía cómo cuando era joven y que yo soy. Pero ahora quiero ser capaz de ser un juego de una red social. Todo el mundo sabe que si tienes dinero el amor ¿verdad? Sí, no. En fin, cuando sea la respuesta tengo que añadir una cosa. En fin, cuando sea a la respuesta tengo que tengo una cosa más que añadir. Voy a explicar
pero este juego sí que está reactivo. A ver, quiero unas bolas. Quiero bolas. No. No, ¿qué es esto? ¿Qué es esta cosa? Do nothing. Siempre me a ver que no sabe. Como no quiero que la tienda, ya perdí algo que ni puedo pronunciar. Gato. Carta, lo sé. ¿Por qué? ¿Por qué? Iba a decir. Encima ya no es tan bonito. Right there. Para conseguir muchísimo. Súper raro. Esta hora. Y el último es de White Day Capsules. Me pregunto por qué los pros tienen esas. No existen tantos gatos en el juego. Pues miren a esos mamados. Se ve que eso sí te puede ser. Ahora vamos con las yatobolas amadas. A ver qué me sale. Experiencia, por favor. ¿En serio? A ver. Vamos a mejorar los datos. Este se ve prometedor. Se ve prometedor. Para mí el dúo vaina es, ¿cómo se decide? Muy, o sea, mucho que decir. Juguemos. Jugaremos 2 niveles. No, como 3. Sí, 3. No, aquí es imposible. Aquí no se puede mover. Necesitamos la rana.
todo culpa de esta rana fea. Sacrifiquemos lo que se nos dé la gana. Porque los gatos ya pueden estar. Ay, mi mamá está sufriendo por el tráfico de nuestro país. Es muy que esta cosa es el comportamiento. Es muy bueno. A ver, si te encuentras con algo que sea gigantesco, más grande que es hipopótamo feo, con cuidado. Pirata. Yo sé por qué. Oh no, ese elefante no. Y el canguro. No, se los bajó a todos de un golpe. El pirata. ¿Eh?
pega. Vamos a ver la tienda. Me muere la cara. Me va a morir ya. Ay. Gente, ¿cuándo va a morir? No quiero que matemos la cara humana. Victoria, Victoria, Victoria. Espera. ¿Es este el fin? No. ¿Es este el fin? Hola, Lana. Gracias, Balgat. ¡Viva Balgat! Cat, se pronuncia. Tengo que hacer una tarea
que no pude hacer porque estaba final. ¿Es este en serio el final? Pero hay una ciudad en Michigan que le está pidiendo a los visitantes que mejor... A ver, tengo que decir algo. No sé si ya di Panamá. ¿Ya? Por favor, matemos al pingüino rápido. Pingüino al sufrimiento. Aquí como que los enemigos están bufiados. El señor dijo que le traiga pastel y me traiga por el ¿ahora sí? También le tengo que llevar a la tienda de... Bueno, acá termina el video. No, dije que eran 3. El último no, creo que va a ser... Talking Tom. No. Super Smash. Destruye. Smash. Ya murió.
Y aquí aparece la imagen de un niño. Ni dejan a mis armas atacarles un poco. Adiós. Gana todos los días con Nestlé Qué Rico y Hello. Toma una foto de una merienda junto a quesos Nestlé Qué Rico. Envíalo por WhatsApp al 6982-3848 y podrás ganar diariamente vales. ¡Participa ya! Mami. A ver si... A ver si tienen protección contra esto. No. Cuando a esta hora usted me dice algo, yo tengo que leer esto. Usted me repite el café. A la noche se volaron los trabajos, mami. Una copadita. Una copa. Si quieres saber cómo serás cuando seas... Quedó muy buena la carne. ¿Qué pasa si atacamos auto? A ver. Easy peasy. Hay gente en Hades. Espera. Porque ya mi papá ya me dijo que cuando hago pupú ya Y te lavaste la manito. Me da...
A ver, todo. Let's make a new dragon. Definitely. Ok, vamos de vuelta. ¿Algún City Planet? ¿Hay gente acá? No. Mamá, estos son los que se meten en la noche. Chocolate. Te voy. ¿A dónde? Ya es suficiente. De Ay, qué bonito es este. Cuidado, mami. Te golpea. Let's make a new dragon. Con la niña. Y es con la misma cosa. Oye, ¿sabes que en la comida ella sabe, ¿no? ¿Sabes qué es eso? Con colón. Oye, que las dos partes con A una ver, esto se vuelta. la pega que no se llama. La pega, que la pega Hay gente que le normal. encanta eso, hay gente que no. A mí no me gusta que la quede así. Que es normal, que güey, que en tu conversación a mí también me fascina. Pero la señora me ponía todos los días eso, todos los días me ponía eso. A ver, ¿por qué no simplemente utilizo algún combo? Ya sé, la pelotita inútil.
¿Qué? No te queda. ¿Cuál es la supernova este? A ver, ¿dónde está alguno? City Planet. Bueno, que otra vez.